Halo, jumpa lagi dengan saya Evan Dimas. Di video kali ini saya mau unboxing nih guys ya. Jadi bahan lagi. Jadi barang yang mau saya unboxing ini masih dalam kategori sebenarnya barang elektronik. Cuman barang elektroniknya ya gimana ya? Cuma sebagai penghantar arus aja sih. Nah, apa barangnya? Barangnya adalah stop kontak power socket LD-NIO SC3301 original garansi 12 bulan. Jadi mereknya adalah LD-NIO ya gitu saya salah. LD-NIO saya ngomongnya LD-NIO aja ya guys biar gampang. Jadi ini stop kontak. Jadi apa sih stop kontak ya, sebenarnya kabel gulung gitu. Tapi kabelnya nggak digulung karena nggak begitu gede. Ya. Nah, karena saya beli ini, jadi kabel gulung ini saya ada kebutuhan guys ya, saya ada kebutuhan. Dan juga model kabel gulung ini sudah sedikit kekinian. Kenapa saya bilang kekinian? Karena kalau kabel gulung zaman dulu ya kan itu cuma kayak colokan-colokan doang tuh ya. Nah, kalau ini selain colokan ya, dia juga ada kayak power buat USB. Jadi kalau misalnya kita mau ngecas handphone ya dia nggak perlu nggak perlu kepala charger lagi. Jadi coba kita bawa kabelnya kita colok ke stop kontak ini ya. Jadi dia include buat handphone juga bisa gitu ya. Dan juga colokannya itu nggak cuma yang dua gini, ada yang model 3 dan pipih. Kita lihat ya. Oke, saya buka dulu. Untuk merek ini saya baru nemu guys, merek LD-NIO ini saya lihat juga bagus ya guys ya. Jadi dia berkutat ya, berkutat di colokan-colokan gitu dan barang-barang lain. Kita bisa cek di link pembelian kalau misalnya minat ya. Nih, bukan gua promosi, bukan gua jualan, bukan emang ini mereka gitu. Nah, nih saya buka guys ya. Buka dulu guys. Oke, teman-teman saya lagi pada olahraga, jadi agak berisik, nggak apa ya. Tetap kedengeran kan suara saya? Kalau nggak kedengeran ya udah nggak apa-apa. Ya namanya juga konten. Oke. Nah ini guys, susah banget. Nah, tuh ya, LD-NIO SC3301, 3 power socket, 3 USB, anti static power socket ya. Anti static maksudnya apa ya? Mungkin dia nggak anti korslet kali ya. Nah, ini barangnya kotaknya ya. Cakep ya guys, tuh kayak gini nih stop kontaknya ya. Tuh lihat kan, ada USB-nya ya, yang keren nggak? Tuh LD-NIO mereknya tuh guys. Ya, tuh. SC3301 power socket 3 USB ya tuh. Ada on off-nya nih ya. Oke, kita lihat nih kotaknya seperti ini ya depannya tuh ya tuh. Kemudian kanannya ya tuh 3 kali USB. Terus juga dia tahan panas sampai dengan 750 derajat Celcius. Kemudian ada switch-nya. Kemudian copper sleeve-nya itu phosphor bronze dari tembaga campur perunggu ya, bener bagus. Kemudian dia otomatis arusnya gitu. Jadi untuk voltase negara kita nih pas gitu ya. Tuh. Negara seperti ini, ada logonya tuh. Ya, ini logo apa nih? Oh enggak, ini EU, maksudnya ini Eropa. Jadi colokan kayak gitu tuh model colokan Eropa guys, yang dua begini ya. Kayak maksudnya dua teman ujungnya bulat tuh kayak kita. Itu Eropa. Kemudian belakangnya power cord. Panjang kabelnya 1,6 meter dan sebagainya ya. Tuh. Ya belakangnya nih. Oh ya. Tuh ada barcode yang bisa di-scan. Nggak kelihatan ya, ini barcode nih. Udah nggak penting ya. Nggak penting barcode-nya. Terus apa lagi? 250 volt, 10 ampere. Ya, kemudian ini USB-nya kalau nggak salah dia arusnya sampai dengan 3,4 ampere. Kalau nggak salah. Jadi sudah mendukung untuk fast charging ya. Oke, saya buka dulu. Bukan ya. Oke, nah nggak kebuka. Udah amat rusak. Cuma harusnya, ya udahlah. Saya tarik guys. Aduh ya, cepat juga. Copot tarikannya. Saya keluarin aja deh. Oh, dia begini guys. Nah, ada gini. Saya buang lagi. Nah, ini dia colokannya guys. Ya, ada apa lagi? Oh, ada bukanya guys. Ada garansinya kayaknya. Ada nggak? Nggak ada. Ya. Tuh. Bisa nggak? Nah, tuh, Oh, 5 power socket, 4 USB. Oh, salah guys. Oh, saya yang ini macam-macam modelnya guys. Ada yang begini modelnya, ada yang begini, ada yang begini, ada yang kayak punya saya. Yang punya saya mana ya? Nah, nggak ada. Ada. Nih. Banyak model-modelnya guys ya. Banyak model-modelnya bisa dipilih ya. Oke. Ada yang modelnya bulat gitu. Oh, keren-keren ya modelnya guys tuh. Bener-bener kabel gulung kekinian lah kalau saya bilang. Ya, jatuh udah biarin. Nah, ini dia. Saya buka, ada plastik tipis. Ya.
tipis teman, agak kayak susu gitu plastiknya. Nah, nih ya guys, LD Neo ya. Tuh. Jadi dia 3 colokan, 3 USB. Ini kabel switchnya nih. Tuh. Nih. Bunyi nih. Oke. Tuh. Untuk kabelnya ini ujungnya seperti ini guys ya, Eropa. Ini saya bilang 2, cuman dia bulat nih Eropa. Kemudian belakangnya anti static power socket. Biasa aja, nggak kelihatan ya. Kecil banget guys, sorry. Nah tuh ya. Ada anti slipnya juga nih kalau ditaruh begini ya, biar nggak slip. Kemudian untuk penampakan ininya seperti ini, detailnya tuh bolongannya. Jadi ini bisa buat colokan yang 2 pipih itu guys, tau kan yang pipih 2 cuman dia pipih ini bisa di sini ntar. Atau yang 3 begini juga bisa dia di sini. Jadi terus yang 2 bulat juga bisa dia di sini. Jadi bener-bener multi input ya gitu ya. Jadi saya nyari yang seperti ini memang. Terus USB-nya bisa dilihat sini ya, 3. Cuman sih tulisannya adalah 3,1 ampere. Oh sorry, 3,1 ampere guys. Ya. Kalau nggak salah 3,1 ampere itu udah fast charging ya. Jadi nggak perlu ragu lagi. Oke. Kemudian untuk kabelnya tebal guys. Ya, tebal. Nah, bisa. Oh, ya, cakep guys. Cakep asli, cakep. Saya buka dulu nih karet ininya ya. Oh, karetnya. Ini guys, nih karet ya. Diikat dengan karet ya tuh. Lagi juga tuh, ya. Saya buka nih. 1,6 meter guys. Tuh. Panjang juga sih guys. Ya. Oke. Ini tombol on off sekali lagi. LD Neo. Tapi ini ada logo power guys. Kalau kelihatan kecil, ini nggak begitu kelihatan. Ini aja. Ya. Untuk panjangnya ini kayak 30 cm guys. Tingginya sekitar 2 cm ya. Lebar ininya ini ya 5 cm lah mungkinan ya, sekitar lagi segitu. Tuh. Oke, cakep guys. Yaudah lah. Nggak usah lama-lama dari saya ya. Apakah ini recommended apa enggak? Ya, conversation recommended guys. Karena memang bagus menurut saya. Tapi memang harganya agak mahal untuk merek ini. Tapi saya rasa ini worth karena built-in quality-nya juga bagus ya guys ya. Tuh. Keras, berat. Nggak kayak kabel gulung biasa yang murahan itu enggak. Ini bagus. Bang harga juga lumayan. Ya, jadi kalau melihat ya silahkan beli. Ada juga merek-merek lain seperti ini. Xiaomi juga ngeluarin. Terus ada lagi merek-merek kayak Maxbot atau apa gitu. Nah, cuma saya milih yang ini karena harganya paling reasonable. Oke, jangan lupa like video ini, subscribe channel saya supaya saya bisa subscribe balik, kita tukar konten. Komentar juga boleh, bang. Ada lagi yang bagus silahkan ya, merek lain. Tapi jujur guys, saya udah ngeliat banyak merek dan saya milih yang ini. Dan saya cukup puas dengan performanya, performa tampilannya. Share juga boleh video saya ini. Tetap sehat, tetap semangat, protokol 5M tetap dijalankan, tetap berdoa. Semoga corona segera berlalu. Sampai ketemu lagi. Dadah.